listin að lifa. Þetta er toppurinn í dag, bein útsending frá Krókhásin til þín. Í kvöld sem endra nær kynnum við 10 vinsælustu lögin þessa vikuna. Við bjóðum velkomin kynni þáttarins Hugo Þórarinsen. Halló elskurnar og takk fyrir síðast. Gaman að sjá hvað þið eruð að tröstlu og prúbúinn. Jæja, á toppnum í dag eru 10 frábær lög eins og eldranær. Vel að merkja hvaða lag skildir hún sitja á toppsætinu þessa vikuna. Það skýrist síðar í kvöld. En í 10. sæti er hljómsveit sem hvergi hefur kvikað frá þeirri stefnu sem hún markaði sér í upphafi fyrir síns. Slík staðfesta er fátíð í tónlistarheiminum. Það sem algengara er að menn eltist við skamlífar tískusveiflur. En hér er sem sagt hinu einu og sönnu blóm og ávextir frá Suðurnesjum með lagið Tvöfalda bindi. Ástsæla söngkona Dúa Vítalín kemur undan tekningalaust lagi í toppsætið þegar hún hefur upp raust sína með landvættunum fjórum. Hér er Dúa með lag eiginmannsins Magnúsar Vítalín. Texti lagsins er hins vegar eftir fyrri konu Magnúsar Sæjunni, fyrrum Vítalín, en Jónsdóttir í dag búsett í, nei, ekki Texas eins og kjartasagan segir, heldur í Baltimore í Bandaríkjum Norður-Ameríku. En lagið samdi Magnús í bræðiskasti þegar
Sæjun neitað alfarið að borga lengur meðlagið með síni þeirra Magnúsi Vítalín yngri vel að merkja lagið í níunda sæti Betri tíð Dúa Vítalín gerði svo vel Yeah.
Í áttunda sæti, er gamall góðkunningi, ekki þó lögreglunar, sjálfur Frímann Flygenring. Hann er nú að vísu hættur í fluginu en síður en svo hættur við flygilinn. Frímann flytur hér frumsami lag eftir sjálfan sig við texta systur dóttur sinnar. En Frímanni til aðstoðar í þessu lagi er nú sem fyrr félagar úr samtökunum. Guð sé oss næstur, gefum honum gott glas! Bara ef það hendar Bara ef það hendar mér Ég berjast á móti Bandaríkja hér En bara ef það hendar mér Svo fæ ég mínar hendur og því Þannig að sver, ef það það sem hendur mér Við blokkum fólki sættu, þú bjargar ég fer Bara ef það hendur mér En amnesti ég máli, í amnesti ég fer Það ágætlega hendur mér Þar öllatur ég borga og eðstar ég sver Svo ímyndum hendur mér En ef betur að það fættur þá burtir og kýr mér að kynna næstu hljómsveit en ég geri það nú samt þetta eru engir aðrir en enni landsfrægur rockmeistarar utanborðsmenn þeir hafa nýverið gefið út sína 2003 breiðskífu og ber hún nafnið Kjöldregnir af henni spilaði lagið sem að stökk í sjöfunda sætið hérna koma Oh,
drottninga er á þig sækja sorgi og svart sínin þig næstum bugal hræ og af mig að er hennar skýra borgi á þig hrynja bæði jæ og næ öllum mínum sterkustu ströymum Daihatsu Ferosa, enn einn byltingin á bílamarkanum frá Daihatsu. Daihatsu Ferosa, alvöru jeppi á fólksbílaverði með fólksbíla bensinneyslu. Daihatsu Ferosa, jeppin fyrir hinn almenna borgara til allra almennara nota. Bensinneysla, 7,7 lítrar utanbæjar, 11 lítrar innanbæjar. Daihatsu Ferosa er fullkomin jeppi með vökvastýri og fjölmörgum nýjum. Með Daihatsu Ferosa er liðins á tími að jeppar sé á dýrir. Og á dýrir í rekstri fyrir hinn almenna borgara. Daihatsu Ferosa, framtíðar jeppi fjölskyldunar. Brimborg HF, skeifinu 15. Nýr Volvo, ein markverðasta fólksbifreið síðari tíma. Volvo 440, glæsileg og fullbúin tímamóta bifreið. Framhjóladrif, vökva og veltistýri, litað gler og álfelgur. 109 hestöfl og bein innspýting eða 120 hestafla turbo. Lúksusinnrétting og uppbyttu sæti, 330 lítra farangursrými, þrefaldað með einu handtæki. Volvo 440, tímamóta bifreið. Brimborg, Faxafeni 8. Við verjum stórum hluta æf okkar í svefnherberginu. Þennan tíma notum við til hvíldar og söfnum kröftum fyrir nýjan dag. Þess vegna gerum við flest að þær kröfur að svefnherbergið sé aðlaðandi og rúmið þægilegt. Með þetta í huga hefur sænska fyrirtækið Dux framleitt rúmdýnur sem hlotið hafa athygli og viðurkenningu um allan heim. Kynntu þér Dux, rúm af réttri mýkt. Dux, aðalstræti 9. Hæfni hvers fagmanns takmarkast af gæðum þeirra verkfæra sem hann notar. Íshól HF býður landsins mesta úrval handverkfæra fyrir fagmenn. Þangað koma þeir sem vita að betri verkfæri bæta árangur. Við erum bakað til í Ármúla 17
og það eru alltaf næg bílastæði. Ísó, HF. Fiskisæla, bragðgóður matur beint úr fristinum í ofnum. Fiskisæla, fullkominn máltíð fyrir þig. Ný ísa með grænmeti, hrísgrónum og sósu. Prófaðu fiskisælu í osta, karrí, dill eða sítrónupiparsósa. Frostmar. Lagi sem var í tíunda sæti í síðustu viku stekk og nú upp fjögur sæti og á það ekki síst að þakka glænýju og vönduðu myndbandi sem við fáum nú að sjá. Næringar, sálfræðingurinn og gleðigjafinn Kári Már og hljómsveitinn Meðvitund, gerðu svo vel! Hljómsveit sem kemur mjög vel undan snjó núna í sumar, vel að merkja, er sveitin Þjóðernirnir.
Það er hljómsveit sem hefur starfað mjög stutt saman en sérfræðingar segja mér að hér kveði við nýjan tón og langþráðan tón og sumir ganga meira sér svo langt að fullir það að hér sé hugsanlega á ferðinni hinn eini sanni reyni tótt eins og kettlingin sagði Þjóðernirnir taka nú flugið í laginu Stemmum stigu! Garðin voru áður orð Ágætt ljóð og vísur snjalla Það var sérkvöld blanda en príma sorg Og plástur eru það allar En hverslar er þetta? Hvað er á segði? Og hvernig má þetta ske? Alls konar kvistir af kynlega meir Eða kæf okkar íslensku Stendur stigur Í kægan því, stendur stigur, ára sín. Við viljum íslenskar jöldum, íslenskri mól, á eldum við Ísafól. Reyndum arma, í kægan því, ræktum garðin, ára sín. Já, íslenskar jöldum, íslenskri mól, á eldum við Ísafól. Og afriskum jóla Innflutning stöðan og skal Þetta vex eins og arvutum hægir og hóla Og hýður grátt engi og dag Stendur stigur Í kægan því Stendur stigur Ára sín Við viljum íslenska jöldu Íslenski mól Á eldur og ísamól Reyndum arma Í eld Það er svo sem vel við hæfi að fara mörgum fögrum orðum hljómsveitina í fjórðasæti en það sem gengið er mjög langt á tímaskort okkar sem var þá ekki mikill fyrir og er því farin að styttast þá gefum við þeim lausan tauminn og gott klapp í leiðinni að þeim megi endast líf og heilsa að sjálfsögðu næstu þrjár mínúturnar það er að segja á meðan þeir flytja lagið í háttinn klukkan átta Það er mest að tamandi springa
mjótt og kynferfum piltum. Holdinu spilla. Til hvers drekkur þú áfengi? Til að verða skemmtilegur? Klár? Töff? Fallin í hópinn? Losna við fimmni? Og náðir í stelpu og... Þegar þú ert fullur, ert ekki töff og skemmtilegur. Bara... fullur og vitlaus. Þér var gefið vit, ekki drekka það frá þér. Hvað kostar kassinn í gulafjöldu? Hann kostar 80 krónur. Þetta er hlaup. Æðislega gott. En getur hengið að happa þér hann? Já, já. En ætlar að fá eitthvað fleira? Bíddu. Hvað getur hengið fyrir 500? 500.000? Er mamma þín með þér? Dúksrúmin og ekkert rúm er eins og dúks. Dúks sænsku heilsurúmin, betri hvíld, betri svefn. Dúks miðbæjarmarkaðnum. Shanghai, kínverskur matsölustaður með fjölbreyttan matseðil. Létt og gott í hádeginu og á kvöldin, rómantískur austurlenskur kvöldverður. Shanghai, Laugavegi 28. Thank you.
Það er nýr stórsöngvari sem vermir þriðja sætið að þessu sinni. Það hýrnar eflaust mörgu góðu fólki hjartarætunar þegar suðrið fer að anda sínu sælasta eins og í næsta lagi. Sturla Diego ásamt hljómsveit með lagið í þriðja sæti, Argentína! Börn í alvíðu húsið er ansans óskum trefn. Ég held ég farið því bráðum að flytjúran á fjarlæn stað þar sem stíð er dansk. Ég er óstöðvandi. Ég verja mun betri á fótmenna setri suður á. Ég sé mig í andan til framandi ég kunni og skott í sér undi aðar heið. Er alls enginn vafa og tango er númer Bátsmann og Birgu Sprett er búið að vera í öðru sæti frá áramótum og engar líkur á að því verði nýgra þaðan úr þessu allavega ekki kvöld að sjálfsögðu. Hinni kampa kátu aðstandendur flytja nú lagið Friðrik Bátsmann og Birgu Sprett. Gerið þið svo vel, aðstandendur! Allurinn er að leggja landi, liðið er allt í þrumustandi. Ferlega ljúft að loknu puði, að lendi í fíling veri í stuði. Lækurnar eins og víst er vann, vandlega skemmtar og elegant. Lækurnar eins og víst er vann, vandlega skemmtar og elegant. Fyrstur á
land er fytti bátur, ferlega sjænaður, ofsakátur, upptjúnaður og orku hlaðin, alger boppingur lengi staðin, komast hann vill á kvennafar, gæta skjama og fara á bar. Komast hann vill á kvennafar, gæta skjama og fara á bar. Fittna sprettur, bærilega er fytti settur, meika ég það að melda hana, matamann dykkar sjarmur hana, hún er vísi og afslöpuð og hoppsabengur og þrumuskuð. Hún er vísi og afslöpuð og hoppsabengur og þrumuskuð. Spurtur splæs, er spænt í hana, blend í skæs. Þeir verður ekki spurtur splæs, spænt í hana, blend í skæs. Nú byrja fytti hana að hilla, henni mætti nú kannski lilla. Förum við heim og byrjum að búsa, bitna, þið finnst svo gott að djúsa. Bitna svara með bros á vör, ég býst við að gæti orðið björn. Leikhópnum Melodrama er valinn maður í hverju rúmi. Tónlist hópsins spannar allt litra og mannlegrar náttúru og jafn meðvitaður tónspuni og hér fer á eftir er vandfundin í toppsætum vinsældalistana víða heim nema þá hér á Krókási í kvöld. Söng og leikhópurinn Melodrama með lagið í fyrsta sæti, Láttu mig gleyma. Það verður síðasta lagið í kvöld, Láttu mig gleyma, gerðu þið svo vel. Sofnaði